joto phainaina hambai tei Aranio tongo ani Udaipur subdivision ni joto tang songrok marano pela lamjak so teibo hambai tei phainai sini takuk media nrokni bising tei khlai kok thumnai rokno joto no lamjak so tei hambai masa maro nrokni bising tei khlaioi sini lokurok no ha no tei jengjaleng tongmarok joto no truk truk khlaioi sithung chaimanthung abona wansogoi o tinini narno ringwi kok saklainani aba press meeting nei jeng makhaika kok ke omo hai jeng no land allotment committee khamani lai thangnai bisi 29 tarik 12 2021 jengno Tripura ha ganangoi land allotment committee khaka sini Tripura mothai edisi khomotai phaimani yagulo ha boba grane wansok mung kaisano boni bising ti khlaioi sini CM EM te MDC rok jo to kusuk beremni adang rok borok wansok laika sini bosongni borok rok hano tei kwbangma jengjaleng tongkha aboni bangui se all land allotment committee khajaka o committee khajakmani khane kaisa kaisa subdivision o 10 jona khlaioi committee khajago o committee o tongo sini borok sini bosongni borok hingkene 9 jona te convener hingke SDM sini bosongni borokni bisingono khoroksa chairman songjagui o committee tabok jora cholai tongo committee ni tangthai eba tui thai wngkha omo hai sini bosongni borokno ha ronani ha sekjak tongmano kasonani ha kosok tongmano kasonani sini borok rokno ha no tui kwbangma jengjaleng tongmarokno methebnani omono kaisa nahormo jeng omono ni belai khene Udaipur subdivision jogoto adang rokni saktharmani bisingtui 16 tarik June maso jeng first o sini amchaini subdivision level ni wngoi jeng approval khaimaka 120 jonano jeng approval ha khlai roi romaka jengno committee khamani yagulo oro niyo teibo sathai klaibo jeng tei sini joto nangkukmani kilawo sini fire brigade fire station nango abono jeng approve khaika gorjio fire station fire brigade approve khaika market stall hathini bangoi hatei khogroi dokha adipuro teibo agriculture tei fishery ni bangoi jeng hatei khogroi dokha sini killano arni office khlainani bangoi asek simi bai thagyakho sini bosongni borok rok kristano poito khainai rok wamloi kami o kaisa baptist ni church ni jagani bangoi jeng obonobo hatei khoroi rokha tei sini bosongni borok rok kwbangmano dabi khai tong sanoi tong bomo hai kalaioi athrablawo sini baba goria mission hostel tangnani bangoi jeng arobo arai kani jaga ha uddar khai rokha boni pore jeng bagmao haina hai nursery baba goria mission ni bangoi jeng hatei khogoi rokha boni yagulo phayo haina hai jeng khupilung arani obo west khupilung o jeng baba goria mission ni bangoi hatei khoroi rokha approval khai rokha jini bosongni molsom takuk rok ni bangoi orani o khupilung ni sakao jeng borokni bosongni bangoi sini takurok ni bangoi jeng haina hai hatei khoroi rokha o 16 tariko approval khai rokha omosuk sinimai thayako sini returnees group sini bosongni ngoi returnees group rok ni bangoi jeng 88 jona no tabok jeng approval khai roi borokno settlement ni bangoi tabok matarbari block bisingo kaisa borok ni bangoi ha soljagoi telok telok ngtong ke belaike kha tong thogo belaike kha srango phiaba sini bosongni borok rok kwbangmano saw tama hnoi omo tatal omo erai erai omo ngmaya hnoi o borok rok no tini nirok ni bisingte sini takuk media rok ni bisingte through sanani nayo jeng dormo kormo jepa khaidi party jepa khaithung phiaba sini bosongni ha nanani bangai ha tei khognani bangai ha sekjak tomana kaso thanile oro party no tanai hodi dormo no tanai di
Obosi sini subdivision tei district tei state ni ui land allotment ni ui lukurok ni thani makoyu. Omononi jeng srai ka sanai jeng bathakya sini nahor mungtuma sini bosong ni borok rok sini hano tei jeng jal ung tongmono tei jeng je tangbai maya sak jeng bosangri khabe ongkhar kha jeng tanglayano phia lukurok kwbangma no tabok phano wansogya ko khakaya ko ha tei khognani ha bumung khainanani tak jeng poila nokthai ha bagui tong bumung khai tong approval khai tong phia ba kwbangma sini bosong ni borok rok ha tei khognani phaiya bumung khainani phaiya aboni bangui naroni bisinti koinai naroni bisinti khlai sini lukurok jate siwe teibo application khaitung teibo manthung sini bosong ni borok rok sudo Udaipur simiya Tripura ha ganangoi sini borok rok sini bosong ni borok rok jate ha kamai tongmane ha phirok mabaithung boni yagulo jeng haine hai tabok jeng August mase o jeng haine hai approve khailai phnai rowani thangui tongo o approve khaine hingkene omo hai tini jeng resolution sanalaika resolution sanawi oroni jeng tini jeng srai khlaika o resolution ni bisinti jeng tabiskango August mas bisingo sini bosong ni borok rokno 109 jona jeng habum khaironi thangui tongphiu o August mas ni bisingo approval khainai aboni tini subdivision level asogoi jeng tini resolution pass khailaika oronio sathai kalaibo omo hai khlaibai jeng samung tanglainani thangoi kwbangma kebeng phaigo takuro jini bosongni borok jeng identify khaimani yagulobo o settlement staff ba revenue section songrok tama khlai kubun bosongni borok tokma kosoni bwsarokno bumung borok include khainani chesta khai lai thangnai 5 tariko SDM bai asogoi kokma salaika o borok rokno bahaikeno include khailang hai ese ang chairman ngai masakha bosibo khoroksa kori lairo man amo possible ya lairo nai bahaike sini ha buba gra ba ha toljak o ha ni basa ngui tong khainke ras amol ni thike nung tongchang ke nung document su khaidik jengno har bum khairawani aplikani SDM sring ngpaika omo hai khlaiyune kabangma jengjal phayo tabuk sathai kalaiwe nerongni bisingte sini bosongni borok rokno jeng trek ha omo hai khero layani thangthani o kabangma sini nokthai biskang timi ha kheto panthor biskang ni sini project government sanawe la sanai thang sini ya phao kagos kre hinke jamung sa binimoy maya rangkhoksa sani maya aboni bangoi sini Tripura mothai edisi khomotai phaimani yagulo o sujuk o jara jengno yafarkha sini bosongni borok ha bum khai manthung sini bosongni borok ha no tui kagos ungthung jate mungsasuk government project khai kainke sini bosongni borok rok o ha ni binimoy rang manthung nei aboni bangoi tini sudu nokthai simiya takhurok jeng tabok trek khlaiwe nokthai ni yagulo sini chathai ni busung nango nei jeng 10 kani থেকে 12 kani jeng tabok hathai hafung tongmarano jeng trek nawani thangto o promno o talni bisio jeng sarok nai haini banguino sini bosongni borok rok lukorong thanrong bisiti jeng koyu jate jeng trek agogoi jeng sini edisi area joto ha tongmano kaisa san boksa nareklaya thungna laigane tei kaisa tongphio haina hai o talia beskangni tal September ma talni paithak digi ongkene kaisa jeng sibir khainai poila khainai killago omo sara Tripura bepi o sibir cholenai tomani bangoi o sibir engke sini kheto panthorok nokthairok jungjalung tongmon notoi jeng sibir khainani thangtong sini aro o Tripura hasakao 1979 BCO jorip ngone tabok jarai jorip ingya aboni bangoi sini kheto panthorok jungjal kwbangma ungtongka haini bangoi no sibir ni bisingti khlaiwe sini o borok rokni jengjal khetorok no tei nokthairok no tei hathi habarok no tei jengjal tomarno jeng kisapa de sokoma sakagmano hnoina jeng chati ogoi tong sini kosok beramni land allotment honde sini CM EM chorok jotun sak tharja aboni bangai naroni bisinti jeng sawo naroni bisinti koyo lokorok no jani ja kagos potro clear khai na bai jadi
clear khaiwe tiar ke tong kai ke je dino subdivision sibir khayone o dino jeng thik thik khlaiwe chini bosong ni borok rok no ha roi mana tui omo sindaron bisi ti jeng lokorok no koi ar tei bu koi phainai sal rogo kwbangma chini bosong ni borok rok buini bosong ni bai ha sekjak tongmani High Court appeal khaileikha High Court appeal khaiwe ha sekjakha chini Udaipur ha sekjakha ani aro proman tongo SDM ni aro khai khelemani omo SDM ni aro romani omo DM ni aro romani copy tongo o jaga wngkha salsa mokorayo tui wnglaimani mokorayo tui wnglaimani no tuiwi borok ma honka SDM honka tama hnoi oroniol nirok ta khaidi hiseng honka SDM honka aro kasi khainai phiaba jeng mana khaika joto Tripura ni borok rok mana khaimani bangai tini o mokorai ni borok yakai marok illegal khlaiwi chini borok rok no aroniyo violation wngman ja thangwi chini borok no case phanangma no borok rosai manakha tabo belai khene tong sangne halap aro phaika omo sini bai thagya tabo chini Udaipur bo haina haite kaisa district magistrate ni aro kaisa copy kalaijak oroniyo ang sathai kalaiwe omo hai kalaiwe High Court poyento case rawi singjiti phaika o sini takho aroniyo khana omo hai ka ha sekha boni jaga area jut jaga tomono si kaisa projects nawi sorkar jaga segnani thangwi legal fight bo khaika khayani thangwi o court High Court rai rokha jos rokha bono o area bising tei khlaiwi mungsa na ma khlaiya bufang kongsa ma tanya jabra phangsa ba ma sobaya nei saka phiaba government tabo phane yakai ronani naiya paithago kene SDM DM chini bising tei through khlai koika jengbu koimung blai rokha SDM no copy rokha land allotment ni ngui DM no jeng copy rokha copy romani yakulo borok jeng no ringkha ringwi compromise khaide hnoi compromise khawi jeng rang roi sine hnoi Sara Tripura ganangoi omo hai khlai chini bosong ni borok rok no buini bosong ni borok rok physically mentally harassment khawi jengno hakhei jaga sekui dong salsa tini chini Tripura ha bipak tongmani jeng kosokte kosawui tini rayo hai jaga sokpaika pitra hai jaga sokpaika salsa tabok jeng tamabo ungno aboni bang ang land allotment ngui koyo lukorok ni thani basai phebe sirini rok jora chini bangui khub kese nirok kagos submit khaidi jeng nirok no harona tiar nong chini Tripura mo thani bising tei khlaiwi ADC simiya jengno committee khaka rajyo te ADC bai combine khlaiwi tei kisa sanani musugo nirok no bising tei khlai lai thangnai 2 tarigo SDM office Omorpuro thangui jeng bangma aroni land allotment committee bai ma asoklai ni thangui omosukhe khorang mati saka SDM o subdivision level committee bai ang kono somoi samung tangmai SDM srai sau tamani bangai state level ne land allotment committee khajak tongo borok si oroniyo land allotment ni samung tangnai SDM saka SDM no jeng srai ma saka chini MDC sar sodagor koloi bo Omorpur subdivision land allotment ni chairman bote boni tang soro no tui jeng ang hapro jeng masaka omo hai khlaiwi nung jeng bai samung tangmai angke chini land allotment committee bai samung tangmai angke tamani bangi tangmai ya o copy jeng no rodi jeng masaka bo copy rokha DM ni aro jeng phaika DM ni aro phaiwi DM respond rowi kok salaika kok salaimani loge DM ADM no phone khairokha ADM no phone khairmani loge ne OSDM chini MDC sar sodagor koloino khana revenue ni meeting tongo nang phai hodi ni respond maro khablei takuro bukhuro bobo haike jengno kasoni ni naitong o buini bosong ni borok rok aboni bangai lokorok ni thani koyu nirok borok basai phaisiti thru nirok ni bising tei jeng tabok je sekjak mani sekjak teng sai tei seijak tonglia asik ni sanai asik ni ungsiteng ani subdivision level rok no nirok thaya thaini borok no kok sanani jora yapa hamba